To hey guys, welcome back to my new vlog. Hingke tini tisa ang hugo phaijak, hugo phaiwi. Tamani hingke daily daily huma phai. Makhra tongwi ro. Makhra ekdom rubber bagan, rubber buti ska ska kagwi joto swbai pergo bangchi jagwi. Hingke hukni dormai wngthok, thaichimui wngthok, naidi huk. Hingke moka wngthok, moka no joto strui strui bwchwlwi je pergo. Hingke tabuk moka manya, je tabuk moka raja hing. So moka manya. Tabuk je moka khokjak. Hingke muinai mani, mui robo manjak kisa. Phunuknai. Hingke no chajak khe bo subscribe khaidi, chajak khe bo subscribe khaidi, video ta naidi. Je tongnai rok, omo hai video naina muchungnai rok subscribe khai tongdi. Naidi tini muinai mani. Omo khe tabuk phurungo chajaknai. So, naidi dormai kwmang. Dormai kwmang. Ar se tongo dormai. Nayan thik ang. Moka bura. Naidi bag sa. Moka. Manai demo. Makhra chaiber mani naidi. Aro khe sitrogwi joto chaiber go makhra. Wah. Pura tikiya tikiya bwlwi. Naidi. Pura thaijaga manya. Abai daily daily hugo phai tong phai eklai. Ekdom chaya chaya. Oi, daily daily huk phaima tong phaio. Oro wasijak. Hello. Hello. Hingke guys, chwng tabuk phwrwngnai mai chanai. Hingke mui sui tongo, naidi, dalok yogwi tongo. Dalok yogwi tongo. Aro anaros tongmani. Tongma tote anaros mo bolsong. Bolpho thwngma ngom bai. Ono lok sukhainai. Dalok yokjak. Aro guta joto mano, guta joto mano pula phika. Gandhi tubui phiklai. Pula phila ha. Guta oi sao nai de aro mui. Saya. So guys, omo hai video naina muchuknai subscribe khaidi. Aswkno video tata aro pore next video malainai.